U ponedeljak 17. marta na australijskoj državnoj televiziji ABC je bio i popularan kontakt program Questions and Answers ili pitanja i odgovori i tamo se iz gledališta pojavio protojerej Rade Radin. Valjda ga ste čuli za njega, on je sveštenik iz Sidneja i direktor Srpskog pravoslavnog koledža Sveti Sava u izgradnji. Ovo u izgradnji znači poslednjih 18 godina. Po njegovoj funkciji da je direktor koledža možemo samo da zaključimo da ga je nadležni episkop Irinej postavio tamo jer u njega ima veliko poverenje da će u nekoj budućnosti da vodi vaspitavanje srpske omladine u Australiji. Ovaj razgovor u programu Questions and Answers je dotekao ličnost sadašnjeg rimskog pape Franje, pa onda voditelj upitao Radeta koji je bio u gledalištu kako on kao srpski pravoslavni sveštenik gleda na to. Evo ja ću prvo da probam, ako nam ne zataji tehnika, da vam pustimo kako je to bilo. Kratko, traje samo 30 sekundi sa ABC programa. I was quickly go back to a question because Rade, you're a Serbian Orthodox priest, but looking at the Pope Francis, are you taking inspiration from him? Is that what you're saying? I couldn't say inspiration, but he's an impressive man, and I think that I mean, if Wendy Harmer, I believe, is a fan of his as well from some perspective. As a non-believer, if you can be inspired by the Pope, I think as an Orthodox priest, I can be very impressed by him indeed, and by many of the things that he says and does. I was quickly go back to. Evo, ja se nadam da ste čuli i većina vas je razumela što je rekao otac Rade Radan, ali evo da ja kažem i da prevedem malo na srpski, znači na pitanje voditelja kako on kao pravoslavni sveštenik, da li on u stvari kao pravoslavni sveštenik nalazi inspiraciju u liku pape, on je odgovorio, ne bih baš rekao da nalazim inspiraciju, ali on, papa, je čovjek koji impresionira, tako da mislim ako gospođa Hammer, a ona je inače poznati ateista ili bezbožnik, ako ona kao nevernik može da bude inspirisana papom, mislim kao pravoslavni sveštenik da mogu da budem veoma inspirisan njime lično i onim što je on rekao. Otac Rade Radan, direktor koledža Sveti Sava, nažalost u ovom programu nije imao vremena i da objasni zašto je inspirisan papom Franjom i kojim njegovim potezima. Da li ga je inspirisalo to što je on prvi papa iz redova jezuita ili ga je možda inspirisalo što se sprema da za sveca proglasi blaženog Alojzija Stepinca. I evo samo šta o rimskom papi na kraju ovog prilika kaže vladika Artemije. Vladika Artemije kaže ovako: rimski papa je jeretik i sektaš, a želja da se približimo njemu je izdaja pravoslavlja. To nije moj stav, to je stav svih svetih otaca kroz vekove.